Hi guys, welcome back to another hot gist, guys. How you all doing? If you are new here, you are welcome. And if you are returning subscriber, God bless you as you always come back to watch my video. My people, today video na about Iyabo Ojo and her Igbo husband, my people. My people, no be small thing o. My people, Iyabo Ojo new man face don finally show for social media. For those of una wey be say una dey talk say Iyabo Ojo na person man na Iyabo Ojo carry, na so Iyabo Ojo dey hide am, make Iyabo Ojo no go be like Mercy Aigbe. With the way Mercy Aigbe take carry person husband, at the end of the day, come dey talk say na Muslim, Muslim, Muslim dey always dey marry many wives. Make e no go be like that. Now Iyabo Ojo man face don finally show for social media, wey be say e don draw a lot of attention, wey people dey talk about say this man don come to stay with Iyabo Ojo ni, abi this man na just game e wan play, we no come know. Now, my people, this face show, hey, my people, a lot of people wey be say dem dey talk say the man, whether e fit marry before abi no fit marry, my people, the name na Igbo man o, my people, no be small thing. Im name na Paul Okoye, wey be say a lot of people dey call am Paulo, my people. Now dem say Paulo get one son o, as na so e still get daughter, my people. Say e dey support im children well well. Na better man wey be say e like im children. But people still dey talk say the man never one day carry one woman come social media to come show im wife, say this one na my wife for social media, for people to know whether e single abi e be break up o, abi e just comot for a marriage because of Iyabo, or e dey single for long time before e come go jam Iyabo Ojo. My people, una know say Iyabo Ojo sef get one daughter and one son. Now Iyabo Ojo daughter now, dem no be small pikin again. Dem don still grow, dem be adult too, my people, because Iyabo Ojo daughter sef na 21. The son senior the daughter. So definitely, my people, Iyabo Ojo children and those ones sef, dem no be small pikin again. Iyabo Ojo daughter get bobo, while the other one sef get im own babe. Now, my people, a lot of people now come dey talk say Iyabo Ojo, how Iyabo Ojo wan come still resettle down with this Igbo man? Una sure say this marriage go go well? A lot of people still dey carry their advice dey give Iyabo Ojo, say make Iyabo Ojo be careful, make e no cry come social media o, make e no do this one o, make e no do that one o. Say because this one wey be say Iyabo Ojo wan still go enter marriage after many years, wey be say Iyabo Ojo don comot for marriage, Iyabo Ojo wan come still settle, abi na because of say the other of her colleagues dey settle, na im she sef talk say she wan give marriage chance. Now a lot of people come dey talk say, okay, even the man wey be say dem dey talk about, the Igbo man wey Iyabo Ojo dey all dey praise, dey talk about, my people, this Igbo man sef dey into entertainment. Na also im job sef still wan still resemble this Iyabo Ojo. Him sef na still promoter na him be for event, my people, no be small thing. Now wey be say Iyabo Ojo dey flaunt this man for social media, wey e dey talk about this man say Igbo all the time, na so Igbo man don carry her heart go where she no know, na so she don fall in love o. People dey talk say na so this man sef take fall in love with Iyabo Ojo, because this man, we never see where e write say Yoruba girl don carry im heart go where e no know, say im don fall in love o. Because make e no be say na only Iyabo Ojo just dey fall in love, the man no dey fall in love. Make e no be say the man just wan still play play, because Iyabo Ojo don pass wetin dey play play. So Iyabo Ojo, dem no suppose dey see am for inside play play relationship. So a lot of people wey be say dem be Iyabo Ojo fans dey really dey talk say, ah, make this man, make e no go play with Iyabo Ojo heart o, because Iyabo Ojo don pass through a lot. So a lot of people feel say Iyabo Ojo go still fit stay with this man. Whether Iyabo Ojo na person wey be say ready to stay one place, the truth of it be say people no really dey into Iyabo Ojo or Iyabo Ojo. Dem no dey inside her heart. Maybe she wan really dey with the man, abi she no wan dey with the man. If she no wan dey with the man, me, I no believe say, me, I no think say she go dey talk about the man to let people even talk less of say the people go even know who e dey go out with. When Iyabo Ojo dey go out with Dino Melaye, na people dey bring the picture come outside. No be say Iyabo Ojo come dey talk say na so dem don thief her heart, na so her heart dem don carry am go where she no know. No, she no dey talk am. So definitely, this one don be say this one, Iyabo Ojo don fall in love, and the relationship no be shere shere. E mean say dem really, really serious in this relationship. So people need to wish them well. But people see the reason say Iyabo Ojo wan pack go the man house where the man for get im daughter and son for the house. Abi Iyabo Ojo go bring the man come her own house, because una know say social media in-laws, dem full everywhere, my people, dem full social media there. A lot of people dey talk say Iyabo Ojo wan carry this man go her house, go dey stay with am. Abi Iyabo Ojo wan pack go meet the man, because Iyabo Ojo sef get two grown-up children. While the man sef still get him own daughter wey dey live with am, still get son also. So how this matter wan take play? Because a lot of people dey reason say dem no sure whether this man get wife abi e no get wife. Dem never see look into am well well. But truth be say na person na born these two children for am. So if the man still get children, e no mean say the man say no be single. E no mean say the man marry, because having children does not mean say the man marry. There are people wey be say dem no even get children, but dem marry. There are people wey be say dem still get children, dem no get husband, abi dem no get wife. So na so e be. So this one wey be say people dey talk say dem never know any woman join the man. No be say the man no go get who dey gather dey wash each other plate. So the man go get, but the people feel say dem never see any woman with the man, and the man na very responsible father to him own, to him children. So this one wey be say Iyabo Ojo dey talk about the man, dey praise the man, dey talk about how the man dey care for am, wey be say dey take good care of am. Na be say the man sef don fall in love. Una know say no be everybody go fall in love wey be say go come dey announce am for social media. Some dey like to keep their love comot for social media. Me, I just like if Iyabo Ojo fit just carry this her love, make she no dey do am for social media, make she just keep am private, make e for last, because social media people, anything wey don enter social media, for it to last, e dey hard. A lot of people dey reason say Iyabo Ojo daughter need to talk to her mama, make she make sure say the man wey be say her mama wan still go for put for the hand, make no be say na story story na go still come up tomorrow, because social media no dey forget something. Anything wey be say person like Iyabo Ojo do, wey people wey dey social media don know, e go always dey remain for social media, my people. So a lot of people feel say this her daughter need to still advise am small, but wetin her daughter wan advise am small for? She no be small pikin, and her daughter sef, she get the way she get her life, na so her mama sef get her life. So if her mama no be responsible mother, definitely the kind life wey be say her mama give to am, the kind thing wey be say she dey achieve right now, she no go fit dey achieve am. Definitely her mama don work so hard to let them be where they be today. So if Iyabo Ojo decided to talk say after her daughter don grow, her children don grow, wey be say dem don dey do their own things, even her daughter sef don buy motor for herself, she no dey depend on Iyabo Ojo again. She sef no be small pikin again. So if Iyabo Ojo come decided to talk say as her children don grow, wey be say dem don dey dey on their own, she talk say okay, she just wan relax with one man, make dem just gather dey, you know, dey feel each other. No be bad something, because she sef, Iyabo Ojo, no be too, she never too old like that. She never even reach 60, she never even reach 50. So Iyabo Ojo deserve to enjoy herself. She deserve to enjoy herself. E better pass make she dey jump from one man to another. If she decided to talk say she wan stay with this particular one, when she no wan even dey jump from one man to another, then e make sense than make she come dey jump from one to another. People wey be say you see the advice am say make she be careful, the man, na so the man go, na game she just wan play o, the man just wan play o, na so the man wan do this one. That man page no be like who wan just build Instagram page. E no be like Nkechi Blessing relationship wey be say the men wey be say dey carry dey come, those one dem wan make dem know dem, make dem dey carry dem for news. This man already don get him own name. The man don already get him own name, and the man get him own money. So definitely me, I no feel say e because say Iyabo Ojo na celebrity na im make him wan just chook head for Iyabo Ojo. No, me, I no feel like that, because this man too don fair get him own name, and he still get him own followers too. Definitely wetin he wan get for Iyabo Ojo body. So if the man, the Iyabo Ojo talk say he wan settle down with the man, upon say him children don grow up, me, I no see anything wey bad inside, because she deserve am. She sef deserve to be happy. And if you no see work, everybody waka their way. But me, I pray make e work. Me, I pray make e work, make everything go well for them. Make Iyabo Ojo no still go dey change, because people go come dey count man for her neck like cloth. You una understand? So me, we wish them well o. But make Iyabo Ojo shine her eye, make e open her eye, May no be say the thing wey fit happen to am before, make e no still go happen to am again. All right, my people, as I come across this news now, just make I carry am come here to come share am with una. Make una let me know wetin una think for the comment section. And if una never subscribe, make una subscribe so that una no go miss any latest gist wey I dey upload. Una bye bye till I come on our way next time. Bye guys, guys, my next video. Bye guys.